Aéng munyin ci. Ratu dini ci ceramah. Dija kadén ciné? Gumi Semana. Apa artiné Semana? Tawang ci? Artiné Semana apa? Apa artiné? Apa artiné? Semana. Semana. Se, manah. Siapa? Semanah. Semanah. Se satu, manah tujuan. Makanya di sinilah orang memiliki tujuan yang sama untuk mewujudkan Semana yang luar biasa. Nawang ci sejarah Semana? Mapet ci paling nawang, apa artiné sejarah Semana? Pidan ada seorang pertapa cantik wanita bernama Déwi Lengis. Déwinya? Déwi Lengis. Sing dadi ganti Déwi Bimoli gitu. Ada Déwi Kopasi, non. Déwi Lengis. Déwi Lengis mayoga dini. Bener. Begitu itu karena sakti yogan Ida bernama pertapa istri ini. Oh. Mireng kala ada pertapa lanang gitu. Oh, ternyata selidik kali selidik, setelah cek and recheck, Ida Betara Siwa. Wih, begitu? Ditu Ida ngemangun, jani tekekang gumi dini, pang besik tetujoné, pang besik kenehé ngwangun gumi, ditulah gumi madan Semanah, se satu, manah kayun, menyatukan pikiran, hati, dan perkataan untuk mewujudkan Semana yang luar biasa. Lantang ja ci ngomongang sejarah, ya cang sing perlu gitu. Di sini kosong, di sana kosong. Luas ke mana membeli Super Busa? Bukan saya berkata bohong, ring Semana memang luar biasa. Luar biasa, luung bungut ci mang pantun ci bahaya. Coba di banjar ci, di banjar ci, jeung ngigel nak ngabén masal di jumah, kemudian mai ci ngalih gaé. Karena ada ngupah cang jumah tuh. Mai ja cang. Jangan-jangan ci utang banjar. Utang banjar, cara cai banjar peradu ci kan cang ada milih jumah ci. Ada milih. Bukannya sing ada milih, ada tapi bedik. Maradu. Tapi kan cang tén muang nak ngabén masal. Apa masalah ci yang muang ngabén masal? Bikin ngabén masal kampanye cang kamu. Bener. Cang mendukung, Pak. Oh. 800 paman suara dini minimal, 1.200 paling pak. Begitu? Sumbang cang 25 juta. Bener. 14 man suara. Cuma cang sekahé B16, namanya apa sekahé B16? Né beci sing berpikir yén ba tawang, ibu-ibu né liu, kebaya sumbangan, kamen sumbangan, tuh mari ci ngerti adané. Bo nyumbang kebaya, bo nyumbang kamen. Oh. Sing man suara. Begitu? Nagih, Win. Ci lem masih ngerti, tolih nak kepala ibu PKK, ya cara dini nak putih-putih, kedas-kedas, cocok ci mang kebaya putih, kamen kuning. Tuh jumah ci tolih PKK, kulit selem, banti baju putih, kamen kuning, peh. Mar majalan, kayaknya cara rantasan majalan, lo, cak. Tuh, bang ci kebaya. Apa nih gitu, nak luh tuh perlu dihargai. Wéh, yén sing ada nak luh, nyén kan mau ngamrakatang upakara nih. Cara dini gumi Semana cikal bakalnya ada seorang wanita. Oh, di Cimani orang itu? Men Déwi Lengis tuh. Wanita nak luh tuh apa artin luh tuh? Artin luh? Iya. Bener. Di mana ci orang iya artin luh? Iya, tukad misi yéh madan paluh. Bener. Yén awak pesu yéh madan peluh. Luh katanya yéh, yéh katanya luh, luh tuh wanita. Makala asal pun nak luh puas pasti yéh. Makan bungut. Iya, ci sing percaya, ci. Apa buktinya? Yéh, ané yang di tukadé melaib ke pasih. Bener. Madan luh tukad. Paluh ada. Paluh tukad. Yéh pasih, luh pasih, menék pertemuan luh pasih ajak luh tukad, dadi luh-luhan. Bener. Luh makelo ke bawah loloan. Wih. Tuh loloan ada itu. Loloan yang cingai loloh apa, Mon? Yéh. Yéh dasarné. Su beluh apa su? Yéh. Ada nak ngai loloh don nyambu, Mon, itu sing loloh ada nih. Apa adané? Don mau bejek ada nih. Sing jak itu cang ngerti maksud ciné, tapi inget-ingetan lah gimana. Yén bener dot dadi pemimpin, dot menjadi seorang pemimpin, minimal iraga di kepala keluarga pang bisa dadi pemimpin. Mawinan ada nak maosang sama beda dana danda. Apa tuh? Sama, bagaimana kita bisa melihat semua masyarakat sama di hadapan kita. Apalagi di bidang hukum. Hukum itu tidak pernah memandang bulu, biar mabulu, biar sing mabulu, tentu, tentu. Terus sama beda di tengah persamaan itu ada yang namanya perbedaan. Ada né sugih, ada né lacur, perhatikan dengan baik. Dana seorang pemimpin itu harus bagaimana bisa mensejahterakan umat. Cara jani contohnya, yén sing mula pemimpinnya luar biasa di kapan kejadian margi. Danda memberikan hukuman yang tegas kepada masyarakat yang bersalah. Itulah salah satu karakter pemimpin yang ada di Semanu. Nah, tawang ci kéto.